Klevet am eus lâret e reer en ur vro pell doc'h ma hini un dra hag en dez graet da'm c'halon bleviñ, setu. Tolpañ en ur mem ti, ha lakaat da gouezhañ tost àr un dro lavar hag ur voe apeupre ma tud ag an douar. Hag e voe deuet soñj dezhi. Mechal, ememi, mechal hag an dud-se en devo un aviz da zonet da glask boer ar Vretoned du-mañ. Sellet 'ta, deit int. Komzet, a lâr din un aotrou a Velbro. Komzet eo menez-tan e chiminal-man ha ma gaso ganin ho poer. Ma gomzoù ar-walc'h, a lâran dezho, mes ne rin ket 'met ur roc'henn rak al lazh rust a rok eo man goûg ur prantad-mañ. Torret atav, eme Yann. Selaouet enta hag e glevet, evel ma lâr Pierre ar Sul-Vitani ma farrez. Hemp merbet e-pad holl ho puilh paotred Padern, a vo betek ar bez tud kalonek da zivenn lezenn du, hemp merbet e-pad holl buhez. Grantrouz àr an douar a son am paotred, evit ma vo klevet bouezh ar Vretoned. Treitour, ya, treitour hennezh ne venno ket lâret edomp Breton bepred. Setu, setu graet ma zamm labour. Achiu emañ. Bremañ e lâran deoc'h kenavo hag revoù pennañ dui àr holl re a gavour hoñzh-mañ en amzer da zonet Breizh da virviken. Achiu eo ma zamm labour.